Para jarabe de tos, mire, y es muy bueno esta recomendación que nos están dando. Para preparar lo que es el jarabe de cuatecomate, este jarabe de cuatecomate, le podemos incorporar cuando guatecomate o totumo, como le llaman allá en Colombia, el jengibre, salvia, anís de estrella, miel de abeja, y esto lo vamos a preparar para tomarlo 3 veces al día, ¿sí? Y este jarabe nos va a servir para los problemas bronquiales, ¿sí? Entonces, y podemos mejorar. También, bueno, ya les había hablado yo del otro jarabe que también preparábamos, no sé si se acuerden, donde le poníamos guatecomate, le poníamos también